Naimbag nga orasyo amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay basa ita, kat naggapoy ti pagayam akayat na ti paylingad, itinagan a George at taga probinsya ti La Union. Kastoy man ti surat ni George. Dear Lady L, naimbag nga oras mo. Naawisakmat ang nagsurat iti programa. Takayat ko nga ibinglay ito'y padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Kan malinglingayag iti boses mo akagiddan ti musika, magibasbasa ka kadag iti sursurat. May saak a bisexual, Lady L. Ngam saan nga amo dagiti nakan-nakanyak, ta saan amadlaw nukit kita endak. Irugik man nga rod ti agsalaysay, Lady L, idi agtawan nagpailaang iti innam. Nagtaudak iti pobre a kaamaan, kat 5 kami nga agkakabsat. Iti may sangal daw, at dadimteng abagyo, kat nalaos ti butang ko. Gapu iti uni tinapigsa nga angin. Dagos nga rod nga impanak ti inak iti balay ti ikit ko. Nga adda iti asidag ti balay mi. Tanataltal gedak ijay. Kalpasan ti bagyo, saan ako na nagawid, Lady L? Kati makelak iti balay ti ikit ko. Timbol tulong ak karod katakwada kadag iti trabaho iti unag ti balay. Agdalusak nga umuna iti balay. Sakbay asumrekak iti pagadalan. Ado ti rigat ko, Lady L. Ngamjak si muko. Takayat ko ti makaadal. Nakalpasak nga rod iti high school. Kat iti sumragak kuman iti kolehiyo. Pinagawid dakmeten. Tadidak kayata na pagadalan iti kolehiyo. Nupay narigat ti adda akabibiyag mi, Lady L. Kayat kulat nga ituloy ti panagatal ko. Iso ang nag-working student tak. Kan nagkidawak iti tulong iti ikit ko, nga adda ijay abroad. Nang tudmot iti sangkabasit at tulong kanyak, Lady L. Nupay nariknak. Ama pilpilitan laang amang tulong kanya. Ngamdya ko ning kaskaso dayta. Tatinapatag, kat makapagtuluyak iti kolehiyo. Ado tirigat ko anagada, Lady L. Adda pay dagiti guntaway a mabisbisinak asumrak iti pagadalan, taawan ti maigatang ko iti kanak. Jakmat kayat ka obligaan ti inak. Tanakakaasi a makilablabada. Ta irresponsable ngamin ti amak, Lady L. Gapo ta mamartag. Kasla saan nga ama iti pagtaengan. Taon-unaan na pa'y ti ara. Ngamda kami a pamilyana. Kalpasan nga rod ti adu arigat ko anagatal. Nakaturpusak, Lady L.
Kat kada kami alima nga kakabsat. Siyakla ang tinakalpas, iti panagkadal na. Nakapagtrabaho ak nga rod iti agtawanak iti 22. Naglabas ti aldaw, naamamok ni amor. Kat ditaan na panagnagag, at talagang gusto ag iti padag alalaki. Nataar ni amor, Lady L. Nalaing pa'y ako manta. Iso anakarkaron anatin nagtirik na kankwana. Kat naadaan kami iti relasyon. Idida mo, Lady L. Naragsak kami kin ni amor. Ngam. Sana nagbayag dayta a kinaragsak. Ta saan mo't a nagbayag ti relasyon mi. Ta imba tinaglatan, Lady L. Kat nalabit, nakasapul iti babae, ama kaitid iti ragsak asapsapulan na. Ajak maipaay. Iso naglakalaang ti panangibati na kanya. Insang sangit kulatan ti panakapasakit ko, Lady L. Ngamawanan ti maaramita. Kajakmet kayat. Nga ipilit ti bagik kini amor. Naglabas nga rod ti aldaw. Dimteng ti kanito. Anagayatak iti babae. Ngamdak sangkasat, Lady L. Takas iti imuna nga inayat ko. Saan mo't lang ang nagbayag ti relasyon mi? Iti babae nga inayat ko. Kalpasan ti amin, Lady L. Si Marunho anam amok ni Jabri. Nariknakmat nga inayat nak, Lady L. Kasta akmat kan kuana. Inayat ko iti kasta unay. Ngamkas iti damo. Kan may kadua a relasyon ko. Saan kami ang nagbayag kini Jabri? Tanaamuak nga adda ka live-in na a babae. Nagsakit tinaamuak, Lady L. Kalpasan na. Kinasaritan ak ti ka live-in na. Nagpagpakaasing adaywa ko ni Jabri. Kat nakarik na ak nga rod iti asi iti babae, Lady L. Iso ano pa'y nasakit para kanya. Inadaywak nga rod ni Jabri. Taamok at ikalive-in na tirumbang nga ayatan. Kani pamaysana. Kasla madudug ti pusok, Lady L. Ngamawan mo't ti maramita. Tasaan mo't kami narumbang ang makirelasyon na. Iti padak alalaki. Nariknak nga rodakas na nabambanog akon. Itinagan ni ayat.
awan ti agbayag ang makarelasyon ko. Kan awan mo ti pagbanbanagan dagiti arapaap ko. Kat kinunak nga rod iti pagik. Adya kun itulok. Masakitanak manen. Kat manipod ita. Ag-focus ag laangan iti may sa at tao ngayaten. Kan ipatid ko. No bilang tagayatak manen. Binagbagaan na karod di kayem ko nga adda ijay Saudi Lady L. Kinunana. Ahusto ti pangedeng ko. Ingkedeng ko nga rod di agabrod Lady L. Kat nakadanunak ijay Bahrain. Katita. 7 na bulan manipod nagsubliak dito'y Pilipinas. Nagtrabaho ak nga rod ija Ilocos Sur. Kat namamok ni Abi. Nasingpet ni Abi Lady L. Managtulong pa'y. Aging gaan natin nagtirik na kankwana. Kat naadaan kami iti relasyon. Katita, adan ijay Canada. Kat kanayon ti video call mi. Ingkarik nga rod iti pakik. Nga ipamaysak ti panagayat ko kini Abi. Nangruna kat naaklun na ti kinatao. Iso amakunak nga rod Lady L. Nga ison ti maudi nga ayatek. Ita Lady L. Agtrab-trabaho ak iti may sa remittance company. Bayat ti panangururay ko iti isasangpet ni Abi. Aging galaangan dito'y Lady L. Katagyaman iti anos mo anang urnos, kanang ibasa, iti padas ko, adyak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, George, iti Tubao, La Union. George, pagayam ko, biblically speaking, ti babae kat para iti lalaki. Kat ti lalaki para iti babae. Ta babae ti inted ni Apo Diyos nga asawa ni Adan a nagtaod iti paragpagna. Siguro maawatan batan ti kayat ko asawan. Kat sapay ko ma, tay pamaysa matalagan ti panagayat mo kini Abi. Nang runa kat nakunam, anaaklon na ti kinataom. Sigurado nga ado apan nubok ti dumteng kada kayo, bayat ti panaglabas ti aldaw. Kat sapay la ko ma, taagpakalalaki ka. Nangruna no dumtang dagiti sulisog amang subok. Iti kinapudnuyo kini Abi, iti tungkal maysa. Alagastan George, katagyaman nakiting kapanagsurat iti programa tayo Love Letter. Kadagiti amin adamdungag, maawis kayo amang ipatulod iti padas yung nga intay ibasa, dito'y programa tayo Love Letter.
Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman akunay, and please don't forget to like, share, and subscribe.